Kosonlo komat le, nangtum alun kacharli ke theklaplap lo ma? Kacharli ke pasik lok lo tiyo, mo hadak kelundun mo kelundun plut plut dena pu ke matha onglo, lasi non ke pasik lok lo neke. Komat le neta thekthe pen nangthu, neta kacharli ke pasik ning abang lo ho. Ne charli paphrang po de ho, nangtum nang-arjudun noi ne lun po de ho. Ta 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 lun noi ta, nang-arjudun po nang ko anase jume ma netum ta nang-arjudun po lun noi ta. Kelun lo de ante ho. Kamek pok kali lo. Ne nangphan eson lam nangpuji pu kamatha arding pik lo. Pi alam lo ma ho? Ma ko, hala dak ke lason lo bonai kelun nampo. Jume thu o ko. Ya lun kelun lo lake. Arjo bang ta bere lason alun kelun ke. Er alun kelun lo. Masi lam ningje dam rong alun kelun ke mang bang arjo hur nok ni lo. Jume o ko nang hadak ke lason alun namai ko. Nang first prize lo ko nang kevanji. Neta charli lang ke komat le ho. Neta kacharli kangtung ong si lang ye ta kodok kodok ke lo kacharli kangtung ong lo. Ne pai charli po de ho. Ba ko nangsi ke arloso ase ason bo ko nangsi ke. Nitu timung pi pen ase chingli pik bo ko nang ke. Ai ko nang ke hadak damlo pute nang ke first prize lo ko nang kevanpo. Nangphan ke arloso lo ko nang timphre po hadak ke. Laso besang ho, arloso ase nang nak pu nephan nangkipu. Mo ke hadak lo non ta mo ke arloso ase binak noi, oi. Mo ke nephan ke sarpimar pu nang hangpre pu le mal ho rong malom ta ko pu le mal ho lun kelun lun ta la ho. Ai komat le lun le angko pen ta neke neli klem lap lo ko, lapen neke ne chithok la thon ta pring lap pring lap lo ko pu le ma. Hadak kelun lun ta neke lun le pin abang si hadak kelun nang ko. Mo ke hadak arjap dam ham pen te. Oi ko ikeng phone na klem lap klem lap po ko neke. Lasi pini funny video ke lapu-an avelo de ho, Rongpharso YouTube channel ta subscribe kre lang pute